To je lušna pesmica od ledične dekline. O, ti veseli liričen stan, pa kaj sem te zgubila. Lani sem se oženila, pa dečka sem si vzela. To 7. svestvo gori prejela, nisem več vesela. Lani sem vesela bila, kot preljube nebeske ptice. Zdaj sem pa močno žalostna, ker sinka bom rodila. K meši bom rada jodila, Boga lepo prosila. Naj me te angel prime v raj, da bom vesela vekomaj. Zmislite si vi pojbari in ledične dekline, kaj je ta mlada deklina, kaj se je oženila. O, preljuba mamca vi, pa kaj ste ta učinili, pa kaj ste mi ta učinili, da ste me oženili. Pa kaj ste mi ta učinili, kaj ste me oženili.